Ayona into e-right. Lezay'ngane bekumele nje siyishaye. Ngoba ziyadelela nje lezay'ngane ifuna induku. Kumele sikhulume kanje. Hey! Woo! Hey! Woo! Hayi ngeke, hayi ngeke asambeni. Zane zikhaya ingane. Asilandeleni guys ngeke. No way. Asilandela sijwayela kulezi ngane lezi. Sikwazi singajwayela amantombazane kabi. Delela nje kami nje kuyasisi. Besaphephezela isinwele. Eseyiqhamelayo. Abanye baluka ama-blocks guys ngibonile washo. Afunani, hayi soke sibone namhlanje safunani empilweni. Sorry guys kancane. Sicela ukukhuluma nani. Why benisishwabini simbona laphana ngabe nikhala namhlanje. Sikhala ngokuthi wena sisi ukuthi lokhu bridge asibuka nisibuka up and down ikhuluma ngathi siyaxoxa hlahle kwenzakalani la. Ngeke singanibuki bosisi ngoba phela nini siqalile izolo futhi nini ngigcina sichonza sikhona wachama esikoleni. Kahle besichonsana ngithi. Benichonza ubani kahle kahle? Besichonsana sonke sonke wena nani Okay. besikhuluma. Nina nilolu bhutweni. Yebo. Uyisitaba nawe uyikhuluma. Akasisi sitaba ngithi nimshayele nje vele khona athi senimshayele. Uyaphapha ubhutweni uzosichonza siyageza nasibosibani. Ah, ngoba ninjena nje nisibhebhezela. Siyageza. Hayi akukhombisi. Kahle kahle nokusijwayela Hayi, phakathi. akunankinga, Ngiyabona ukuthi umuntu onomlomo lesi siyangijwayela. Okay, ayikho inkinga ungakwenza ukuthi ubona. Awubona ukuthi Wena sisi nokungijwayela. Okay. Bamshaya hawu. Mbukeni senjani? Ngizokushaya sanikubuke. Anikubone sisathe ney'ngane Anibuke kwamagoda ukuthi sambona kangijwayela kakulekisa. Sosifake wena, sosifake wena lapha phakathi thina. Sofaka wena. Wena sisi ubabhoda amabele. Ho uyakhala. Akakhale. Jesus. Madoda impokola efela amakhonyane lana. Nina nonke nje. Nonke nibonile. Nikhuluma nje nengalo, wena ukhuluma nje nengalo zethu. Awuphenye, awuphenye ungena umtshini. Lezi ngalo sisize sikubuyisa lapha emandleni. Ukhuluma nento etendatshana. Thula wena wabosha waphetha ngcolile. Usamabele lapho kuya.